Hallo Leute, Samstag. Wer von euch hat ein Video gemacht? Ich würd ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarre spielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guckt mal, aua. OT, kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Die Sonn kummt raus, is net zu glaawe. Bei denne dischtre, dunkle Dage. Da siehscht du mal, dass des noch gibt. En Sunnestrahl bringt's Glick zurick. So is es ach bei uns, ihr Leit. Mir schaffen schun geraume Zeit. Schun fascht e Johr is jetzt bal rum. Die Buckel sin drei Vertel krumm. Mer werkeln an em Silberling. Mit enre Überraschung drin. Un heit, ma kann net sage, schun. Lief se doch aa, die Produktion. Jetzt is es werklich nimmi lang. Bis se bei eich is, Gott sei Dank. Un wie e Wäschlein sin mer gspannt. Bis mir se halten in de Hand. Uff d' Folter spanne mer net gern. Deshalb tun mir eich jetzt erklären, wann ihr do glei e Bildche seht, ihr fascht die ganz CD versteht. Un habt er's gsehe? Jetzt seid er gewiss, dass des e gfährlich Scheibche is. Mir sagen nix mehr. Tschüss für heit. Macht's gut, ihr liebe Pälzer Leit. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de. Ihr fascht die ganze CD, was? Ihr fascht die ganze CD versteht. Ah, ihr versteht, ihr fascht die ganze CD versteht. Okay, Moment. Ihr fascht die ganze CD versteht. Gott, das Pälzisch macht mich tot, ey. Was meinst du mit lief se doch, nee, lief se doch, oh, oh. Was? Oh. Lief se doch? Oh, lief se doch, oh, oh, die Produktion. Do lief se, also lief schon, lief se, oh, die Produktion. Warte mal, lief se doch, oh. Heit, man kann net sage schon. Lief se doch, ah, die Produktion. Ah, oh, die Produktion. Ah. Oh, oh, ja. Oh, oh. Lief se, oh, lief, oh. Okay, oh, oh. Die lief an, also lief, oh. Jetzt muss ich erst dappische Grinse wieder rausschneiden. Okay. Lief se doch, oh, oh, die Produktion. Nee, die lief, oh. Leo, scheiße. Das wären wieder fucking peinliche Outtakes. Lief se doch, oh. Lief se doch, oh, die Produktion. Uff de Folter spanne mer net gern. Schatzi, das D Apostroph, ne, das steht für die, also uff d' Folter. Warum hast du gesagt, spanne mer euch gern? Das ist doch gar net der Text. Der Text ist, spanne mer net gern. Das ist der Witz. Also, uff d' Folter spanne mer net gern. Oder von mir aus auch, uff die Folter spanne mer net gern. So, Christoph, jetzt, ich hab schon e Flasch Wei gsoffe, deswege funktioniert's net. Uff die Folter spanne mer eich gern. Uff d' Folter spanne mer eich gern. Christine, jetzt les dem doch mal das Ding vor. Der soll das mal am Stück lese. Dann macht's auch en Sinn. Das liest überhaupt niemand am Stück, glaub ich. Ihr sprecht das alles so hölzern, als hättet ihr en Kochlöffel im. Lest euch das doch vorher mal durch, Mann. Das gibt's doch gar net. Zu blöd zum Gedicht vorlese. In der Grundschule hätten's euch rausgeschmissen.